Hér í Holtseli í Eyjafjarðarsveit er jólamarkaður helgina sem opnaði núna í dag og verður opinn alla helgina og hér eru bændur og handverksfólk úr Eyjafjarðarsveit og svo sem víðar að selja alls konar fjölbreyttar vörur og við ætlum að líta inn. Geturðu sagt mér aðeins frá því sem í gangi hérna í Holtseli núna þessa dagana? Við erum að gera svona tilraun með að hafa jólamarkað. Við höfum reyndar alltaf haft opið fyrir jólin, eina til tvær helgar og nú ætlum við að reyna að gera aðeins meira og bjóða fleirum að taka þátt í þessu með okkur. Og eins og þeir eru búin að sjá að það talsverð þáttaka og fleiri á leiðinni. Og er þetta aðalega fólk hérna á sveitinni? Það það að meiri hluta og úr Skagafirði líka, svo verðum við með vörur frá Erfstöðum. Ostana þar heimagerðu, skýrkonfekt til dæmis og svo á leiðinni frá Miðskeri og Hornafjörð svínakjöt af því sem vinsælast núna, svínum sem að fá að lifa þokkalega góðu lífi. Og hvað það annars? Það ýmislegt sem maður sér hérna, handavinna og matvara og alls konar. Já, við svo sem dekkum held ég bara flóruna nánast, við verðum með kjöt af svínum, erum með kjöt af nautgripum, alikálfum, geitakjöt, lambakjöt. Og ég sá nú meira að hvað var það, prjónað úr skinni, ekki bara úr ull? Það er prjónalesið sem er boðið upp á hér er úr hreindýraskinni. Það eru húðirnar eru kliftað niður í mjóa ræmur og svo er heklað úr þeim. Og svo Holtselsísinn? Og Holtselsísinn að sjálfsögðu, bara á sínu stað ótal nýjar tegundir núna fyrir jólin. Allar megin hollar. Þið opnuðu núna í dag, fimmtudag, og hvað eruð með lengi opið? 1-9 í dag og morgun og 10-10 helgina. Þannig að fólk getur komið hingað og komist á svona smá jólamarka. Já, það er tiltölulega bara stóran jólamarka held ég. Og við höfum haft okkar föstu viðskiptavinni sem hafa komið hérna ár eftir ár til þess að fá svínakjöt frá Hornafirði og það verður komið hér á morgun. Og það hingað getur fólk líka komið til að versla þegar þá bæði jólagjafar og jólamatinn. Já, mér sýnist að menn geti fengið hér bara uppfyllt allar þessar þarfir. Við erum með ekta handverk sem að ég vil hilda fram að sé bara verulega smekklega gert. Allt saman, já, einstakir hlutir. Nú, jólamaturinn af dýrum sem eru alveg við bestu aðstæður, getum við sagt. Og já, við vita ísinn og svo geta fólk komið hér og sest niður og fengið kaffi og ís og Vesla bæði gjafir og mat. Heyrðu, ég að leika mér í gleri, að vinna muni úr bara rúðugleri, endurunnið allt saman og hef alveg rosalega gaman að því að gera bara fjölbreytt. Ég ekki mikið að framleiða eitthvað eitt og mikið að gera svona skúltúra og svona skútu kannski, reyna það, það er skemmtilegt. Þetta allt saman bara rúðugler og eitthvað sem ég fæ gefins. Ég hérna að vinna þetta hérna á Hólshúsum sem hérna rétt fyrir neðan bara. Dóttir mín býr þar og þar ég með vinnustofu. Það hefur ekki verið langt að koma á markaðinn? Nei, stutt og þægilegt og mjög skemmtilegt. Og fyrsta skipti sem ég að reyna að sýna glerið eða gera eitthvað svona. Ég með vörur úr hérna skaffirsku leðri og skinni, roði og ég gerir úr þessu myndir og hérna töskur og svo sker ég út í leður eins og kortaveski og gestabók hérna og ýmislegt og svo ég líka að vinna úr hérna minni ein ull og gera tilraunir með þetta og hérna ég er með geitur, geitabóndi og hérna ég er líka að vinna úr geitaskinnum. Það kennir ýmis að grasa hérna hjá þér? Já, það kennir ýmis að grasa. Ég er á rosalega bátt með hemmjum þegar kemur að handverki og hráefni aðferðum.